1 to 13. 1-0 tayo, 1-0. Then they shoot. Then they shoot. Then they shoot. 5 to shoot. Count. Nice. All 1 tayo, all 1. Paul Man Banes. Paul. Then they shoot. 2-1 tayo, 2-1. Walang foul yun, basta counted, walang foul. Shout out Idol Wide. Then they shoot. 2-1 pa rin, 2-1. Then they shoot. 5 to shoot. Silisana at Prias pare. Bag. Ulto tayo, ulto. Kurja, kurja. Ulto. 3-2 tayo, 3-2. Lamang mga aldan. Then they shoot. Dalawa pa lang, dalawa. Counted yung isa. 2-1 sa foul. Good! Pares lang kayo! Then they shoot. All 3 tayo, all 3. Turbo. Then they shoot. Nice. 4-3 tayo, 4-3. Hindi na lang. Kurja, kurja. Nice foul. Pares lang kayo ito! Ginagawa ko yung kamay niya kasi! Walang tawag dito eh! Tamo 4-3. ka sa bahay mo. All 4 tayo, all 4. Sabag ka mo, pala itong mat! Taga mga aldan Then they minsan. shoot. Then they shoot. Pares lang yan! Then they shoot. Bibiro! Five 4 tayo, 5-4. 5-4! Dito sa Pasarobyo Idol. Ni Silisana anong. Then they shoot. Nice, Guardia! Foul! Hindi, pag foul, reset 14. All All 5. 5, all 5. Good na yan! 6-5. 6-5, 6-5. Kurja, shoot na natin. Shoot na stage. Lala. Then they shoot. Down. Foul, 1. Marias.
7-5. Foul 2. Foul 2. 2-1. 2-1. 2-1, 2-1. 2-1 pa rin. 2-1. 2-1 pa lang. 2-1. Pare, bilangin nyo. 2-1. Take the shoot. 3-1. Penalty. Yan, penalty. Penalty, penalty. Back to 0 kayo. 0-1. Penalty. 7-5. Penalty, idol. 7-5. 7-5. Nice! Oh, pinaglaingon. Take the shoot. Nice. Eh, naalak mo naman Go nun. foul. Go foul. Foul 2. Foul 2. Akin na to. Akin na. Take the shoot. Dikit lang. Steve. Manliligat na sa kaya. 8-5 tayo, 8-5. Ano? Take the shoot. Dribble pa lang bola. 8-5. 8-5. 8-5, lamang ko sa Robio. Dalawang to lang. Bag! Take the shoot. Ano? Ano? Kala mo wala kang plan B. Hindi ka makaka-plan B, hindi ka gaya kay Kanu. Lanbe. Franco versus Urinos. Ang kita na takbil. Lanbe. Rugby, rugby. Rugby. 8-6 tayo, 8-6. Yan! Take the shoot. Kasa. Wipe the shoot. Hey! Ano mo? Ano mo? Take the shoot. Foul 1. Foul 1. Ilan ang foul dito sa Take the shoot. Kapit. Hey! Ano? Take the shoot. Six po. Lamang po sa Robio. Take the shoot. Ano? Nice foul. Anos. Tatlo na lang. Two fouls. Dalawa. Hindi pagpagpak. Ibugin mo. Yan! Hey! Hey! 3 fouls. Three fouls. 9-6. 9-6. Plan B. Ano? Dilaro po. Oh. Mula na. Boleh kablong. Eh. Take the shoot. Katawan sa katawan. 9-7 tayo, 9-7.
Gurja! Take a shot! Oh, katawan to katawan niya, Red. Red! Parehas. Parehas. Rubo, pag bibilo, iwas ka mo, tutumba yun. Oh. Take a shot! Oy, Dinis, oy! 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 Pagkasa, pagbag, sige! Oh! Bulag na yung Five to shoot! Five to shoot! Kisit! Take a shot! 10-7 tayo, 10-7. Oh, good! Oy! Take a shot! Yan! Patay! Diba kita ma? Take a shot! Straight throw. Set for one time. Hello, si Drake, andyan touch jam. Hello? Andyan si Jam. Sige. Mag-isip ka muna dyan para nalungan dito. Take a shot! Mga bakti, mga daming Boss Christian. Di muna. Take a shot! Sa wala! Po! Huwag kang pupunta doon. Dito na nga lang mo sa... Yes, good sound! 07. Ano? Kalabaran data niya, doon mo. Take a shot! Pinasikilan. Pina... Kaya! Take a shot! Good. 10-8 tayo, 10-8. Pero Adin ba kasi kwenta? Take a shot! One foul! Take a shot! Steve, sige mga lang, Steve. Sige tayo mga Steve. Sige, sobray ka. Dalawa lang pare, dalawa lang. Pangatlo pa lang yan kung sakali. Take a shot! Ay, great! Foul to! Foul! Take a shot! Ten 10-8 madam, 10-8. Take a shot! Patay.
mama, tawagan pensit. 10-9 tayo, 10-9. 10-9. Isa. Isa. Take a shot. Ball 3. Free throw. Oh, madam, 10-9. Tunay. Ay, zero nine. Zero nine. Zero sa foul. Hoy, ang tawag. Bigay. Take a shot. 5 to shoot. One. High blood na yung rip. High blood na yun. High blood na yung rip. High blood lang. Ball one. Paluan. 10-9. 10-9. Take a shoot. 5 to shoot. Hoy, trap. Wala pang labas. Take a shoot. All 10 tayo, all 10, all 10. All zero na, all zero. Nakaball ang score. Take a shoot. Nice. Nice. 11-10 tayo, 11-10. Nakabado ka naman ayaw. All 11 tayo, all 11. Ball 11. Ganda ng laban. Amo. All warning, all warning. Oh, time out po sa Rubio. Take a shoot. Last foul, stay back in. Banatan mo yung foul, banatan si foul. Ball 11. Nice. Stay pa lang. Goal. Yes. Bagim tipang lang. Stay. Iwan ko lang kung meron pang susunod. May dumating na isa eh. Wala na kaming player. Dapat ni Steve lang nagpa. Garo, Ajay Garo, isang lang Garo. Sa kanya. Ilan yung foul namin? Saan pa lang pwesta? Isa. Laban, mayat. Ayaw. Ay, ganun ba, Idolward? Oh, pang last na to, pang last. Sakay labas, sakay. Isa lang. Take a shoot. At atrasan lang, delikado na. Take a shoot. Sayang, sito. Ball 1. Take a shoot. Kain. Bilis. Tuwan. Take a shoot. Good! Take a shoot. Ay! Ball 2. Foul to! Alam, stay! Alam na to! Ball 2. Foul to! Ball 2. Sabugin niya na stay ba? Ay,
Idol Ward, meron pa yung helmet doon na naiwan sa sasakyan. Kanina yun. Baba! Tulong lang ron! Mapapasitikan, tulong mo! Nice! Andiyaw! Last warning tayo, last warning. Last Busorobio. Oy! Gordya lang! Tanong lumamang kayo may sabay. Tuloy mo! Mapapasitikan! Nice! Last warning, madam. Last Busorobio. Free throw! 12-11. Hey, come on! Nice! Pares ka penalty! All last tayo, all last, all last. Still! Football Pinas! Sabi mo, kuha sila ng kuha ng foul. Ewan ko lang, Idol Joshua, kung tuloy yun. So yung penalty, all last. Nice. So yun, panalo Mangaldan. Panalo Mangaldan.